Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ October pa 12 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, htawˇ laˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 22, Suhˍ puiˉ ve chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ taˇ va, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. Chaw yaˇ htaꞈ awˬ poˍ awˬ leuˉ g'a taˇ va. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, hpu shi maˇ maˇ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, hk'aˬ ve sha hteˇ, hk'aˬ ve lawˇ paˇ, hk'aˬ ve paw leˬ teˇ g'aˇ geh ngaˬ hui k'ai leh, hpu shi caˇ lawˬ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ ve dawˇ nyi ve yoˬ. Chi pa taw bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'aˬ moˍ chi moˍ kaꞈ kanˉ hk'a gu ve bon yehˬ lonˉ te tuˬ ve leh, kanˉ yehˬ lonˉ te tuˬ ve kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ gu leh te teh ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu shi caˇ kuiˬ chi awˬ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ ve lawˇ paˇ paw leˬ sha hteˇ teˇ hpaˍ geh ceh tiˉ hpehꞈ ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw chi maˇ ehˍ teˇ co kaˆ ceh cawˬ ve htaꞈ pa taw, a shu kaꞈ yawˇ hui geh lo ceh tiˉ k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ maˇ g'aˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, hpu cawˬ shi cawˬ ve taˇ kaˍ paˍ lonˉ te yuˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ pawˆ hpu shi yehˇ cawehˇ ve, hpu yehˇ tuˬ maˇ cawehˇ ve, piˇ maˇ g'a ve, taˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ ve ceˇ, hpu taˇ ca la ve ceˇ k'oˆ kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ ca tawˆ maw maˇ haˆ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui hpawˇ lo kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ leh g'a hpawˇ ve kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa chaw ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui lawˇ paˇ paw leˬ sha hteˇ teˇ g'aˇ ca cawˬ taˍ k'o, yawˇ hui htaꞈ teˇ caˉ maˇ cuˇ leh maˇ k'ai k'o kaꞈ, maˇ dawˇ cawˇ ve hk'e le ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve htaꞈ aˉ lawˬ lawˬ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va, dawˇ paˇ paw leˬ sha hteˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ taˇ va tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tiˉ k'o maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kanˉ te tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo tanˇ laˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve lawˇ paˇ paw leˬ sha hteˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˉ awˬ leuˉ k'awꞈ htehˍ laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui htaꞈ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ciˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ ve teˇ maˬ chi loˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va jaˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va hkawˇ maˇ nawˇ e la ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ kaꞈ loˍ la ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 118 awˬ taweh 8 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va toˇ chehˇ ve chaw lehˬ, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve awˬ tawˍ peu lo cawˬ ve suhˆ cehˬ goˇ choˆ aˉ chuˇ buiˇ keu teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ g'a tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ sheh Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo, suh puiˉ ve chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ taˇ va, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le ceˇ. Naˍ hk'awˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˇ va, yawˇ hui kaꞈ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ, chaw htaꞈ g'aˇ va ve, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ g'aˇ va ve, hpu shi htaꞈ g'aˇ va ve, aˉ yaˇ kanˇ paˉ htaꞈ g'aˇ va ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ suh puiˉ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shonˇ e puiˉ ve yoˬ. Aˉ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ce puiˉ ve yoˬ. Paw sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ g'awˇ k'ai puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yeˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ peˍ maˇ pa ve G'uiˬsha lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Saˍmaˇlehꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 11 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai le k'oˆ k'o, Daˍviˆ lehˬ Sawˉluꞈ htaꞈ kawˆ ve pa taw, Gaˍtaˆ jawˇmawˇ Aˍhkiˆ geh g'aˇ ca va ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, chi ve lehˬ Sawˉluꞈ ve maꞈ poˍ Daˍviˆ maˇ heˆ laˇ. Daˍviˆ awˬ moˍ awˬ moˍ Sawˉluꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve chi hpaˇ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ Daˍviˆ g'a kaˇ ve, yawˇ kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hawˉ yehˬ hk'aw ve g'oꞈ pa teˇ hpaˍ htaꞈ gaˆ tcuhˉ leh, ciˉ g'uiˬ hpfuhˇ e te leh pawꞈ hpeuˆ ve hk'e le chaw g'uˇ paˍ hk'e le g'a te leh, hawˉ yehˬ hk'aw lo haˆ g'a hpaw tawˆ la taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Sawˉluꞈ htaꞈ kawˆ leh, Gaˍtaˆ jawˇmawˇ Aˍhkiˆ geh g'aˇ ca va ve, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca va ve awˬ leh meuˇ chaw g'uˇ hk'e g'a te tawˆ la taˉ ve Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 9 te leh 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Aˍsaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve 35 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kaꞈ gawˬ lehˬ cawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh teˇ pawˆ maꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ bawˆ maˇ g'aˇ la ve htaꞈ hkiˉ leh, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va, Suˇriˆ jawˇmawˇ Beˍhaˍdaˆ htaꞈ hpu shi ca k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ htaꞈ bawˆ tuˬ yawˇ hui teˇ geh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ tuˬ ca k'awꞈ te ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ ve hkui sheh a naˍ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o k'o, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Aˍsaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ k'o, g'aˇ ve shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve kaꞈ, Suˇriˆ jawˇmawˇ Beˍhaˍdaˆ htaꞈ ca g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ leh meuˇ g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ ca peu ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve law. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a ponˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ miˇ ma lehˬ, jeˬ cha maˇ jaˇ ve leh yaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shawˍ yuˬ-a tehꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, Eˇliˇshehˇ htaꞈ ca hto piˇ laˇ htaˇ, Shaˍlonˍ kawˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ te leh, hawˉ-a leh jeˬ shaiˍ tcuh leh, awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la piˇ leh, yawˇ hui ve haˍ kuiˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ g'aˇ ca cuˇ la ve k'o, chaw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, jeˬ cha ve kaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jeˬ cha vaˇ cha ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍviˆ kaꞈ, yawˇ ve venˇ tehꞈ k'oˆ ve Zeˇkaˍraˆ venˇ htaꞈ Aˍmaˍlehˆ chaw hui teˇ hpaˍ bawˆ yuˬ k'ai leh, miˇ yaˇ hk'a peu-eˬ shu yuˬ k'ai peuˬ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ haˉ pui baˬ tehꞈ te ve htaˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha geh bon lawˬ nyi ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve, G'uiˬsha ca bawˆ-e g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ca k'awꞈ bawˆ-e htaˇ, yawˇ miˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Aˍmaˍlehˆ chaw hui shu geh bawˆ yuˬ veu laˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'awꞈ g'a hk'awꞈ-e laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hteuˉ te hteuˉ caꞈ gaˬ-oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve Daˍviˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ g'aˇ ve yoˬ. Maˇ G'uiˬsha maˇ na nyi nyi te leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ a nehˉ yawˇ g'aˇ-oˬ ve pa taw, yawˇ ca bawˆ-e k'o g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ maˇ g'aˇ va. G'uiˬsha htaꞈ na nyi sheˍ htaˇ G'uiˬsha k'ai k'oˆ laˇ htaˇ yawˇ k'ai ve, chi pa taw yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Yoˇshaˍhpaˆ, Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Yoˇshaˍhpaˆ awˬ co-e kaꞈ, yawˇ hui htaꞈ ca hoˆ bawˆ la tuˬ gu ve Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇdonˍ chaw teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ, yawˇ G'uiˬsha geh ceh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha htaꞈ na nyi htaˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ ve, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ lo g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Jawˇmawˇ lonˉ Heˍsaˍkiˆ kaꞈ, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ htaꞈ kawˆ ve pa taw, Seˍnaˍhkaˍriˆ ho laˇ ve chi yawˇ kawˆ jaˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ peu piˇ leh, Seˍnaˍhkaˍriˆ ve maꞈ yaˇ 15,000 g'aˇ htaꞈ teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ tiˇ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn kaꞈ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 17 ka nehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yeunˍ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve, hk'aˬ ma chiˆ ve, hk'aˬ ma haw ve yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ iˉ kaˆ awˬ geu lehˬ iˉ kaˆ paˇ awˬ neˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ kaꞈ chiˆ jaˇ kaꞈ yawˇ lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ veˆ veˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ k'oˆ mehˆ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ k'ai leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ huˉ yeˬ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ awˬ pon awˬ leuˉ ca cuˇ ve g'aˇ ca va ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ cuˇ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ peu daꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ maˬ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ awˬ pa htaꞈ ceh tiˉ g'a teh ve chaw, yehˬ k'a teˇ maˬ maˬ cawˬ k'o, awˬ pa maˇ cawˬ la htaˇ cawˬ taˉ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'o, awˬ pa kaꞈ awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ kanˉ te leh hk'a shuˍ ehˍ huˉ yeˬ ve yoˬ law k'o, teˇ g'aˇ maˇ cawˬ laˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ huˉ yeˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ pon leuˉ g'a va ve yoˬ law k'o, maˇ cawˬ laˇ ve htaˇ ngaˬ hui awˬ pon haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ peu ve g'aˇ va ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ k'o cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pon awˬ leuˉ taˇ k'ai piˇ. Awˬ pon awˬ leuˉ g'aˇ va cawˇ ve awˬ ceuˬ chaw G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ pon awˬ leuˉ g'aˇ va-oˬ. Chaw yaˇ htaꞈ awˬ pon awˬ leuˉ taˇ g'aˇ va le. Chaw yaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ g'a cuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pon awˬ leuˉ chi G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, naˬ beuˬ naˬ haiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va k'oˆ kaꞈ awˬ pon awˬ leuˉ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ pon awˬ leuˉ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui ve bon shehˍ hpaˇ, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ g'a te ve teˇ ceuˬ le le, yaꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ g'a te ve daꞈ leh mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ g'a te ve kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Kanˉ hk'a dehꞈ te biˇ te hawˇ g'a tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ leh, maˇ daꞈ leh haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh tawˍ taˍ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma sha la tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law htaꞈ caˉ daꞈ leh hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ chehˇ taˍ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, k'awehˇ lawˬ-ehˍ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ leh, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ hk'a sheˆ hk'a lawꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, chaw mawˇ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'e, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo kanˉ te ve, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve yawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'a nuˇ pa htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ hkawˇ, nawˬ shiˍ g'a nuˇ pa-oˬ, g'a nuˇ pa-oˬ, ngaˬ geh laˇ sheˍ, ngaˬ geh laˇ sheˍ, ha lehˬ nawˬ htaꞈ g'a jehˇ piˇ tuˬ yoˬ, g'a jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma peuˬ hk'oˆ lo, g'a jehˇ laˇ sheˍ, g'a jehˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ, k'oˆ chehˇ ve, iˉ kaˆ suhˉ ve, iˉ kaˆ suhˉ chehˇ ve, chaw dawˇ laˇ sheˍ, chaw dawˇ laˇ sheˍ, chaw dawˇ laˇ-oˬ, awˬ hpu maˇ yawˇ hk'e yuˬ piˇ, maˇ yuˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ, chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi-oˬ, yawˇ kuˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ geh laˇ sheˍ, laˇ sheˍ, laˇ caˇ, laˇ laˇ leh, laˇ caˇ, jehˇ piˇ tuˬ yoˬ, jehˇ piˇ yoˬ. Iˉ kaˆ suhˉ ve chaw, ngaˬ geh laˇ sheˍ, laˇ sheˍ, awˬ hpu maˇ yuˬ tuˬ, jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ chehˇ ve, k'oˆ chehˇ ve, awˬ viˉ nyi-oˬ, yawˇ kuˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ geh laˇ sheˍ, laˇ sheˍ, laˇ caˇ, laˇ laˇ leh, laˇ caˇ, jehˇ piˇ tuˬ yoˬ, jehˇ piˇ yoˬ. Iˉ kaˆ suhˉ ve chaw, ngaˬ geh laˇ sheˍ, awˬ hpu maˇ yuˬ tuˬ, jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ chehˇ ve, k'oˆ chehˇ ve. G'a nuˇ pa htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ hkawˇ,